Masoge omwanchi omorigereri bw'ensoko TV ande onsi asoberete ase omobaso bono naende chiaikire chinsa isano na ibere rinchi gokoba ngokomanyia yagendete gokorekana korwa ase emesa yaito y'amaiya omwanchi omorigereri rituko ria rero ri'omokubio Naende mono buna abariki baito bagenderete koyasanya korwa chingongo ao na gotoikeria iga iga. Egati eyare tokorigereria nomogavana bw'ecounty ya Kisii Omosike Mbarati oyio ororekane koba mochie abaamereri baye baria bakorigia ekerogo ki'obogavana omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere. Genda gotobwatia ase ensemo eria omotandao Facebook buna Ensoko TV ogende ase ensemo ya YouTube osubscribe gotobwatia buna Ensoko TV. Inche nkorokwa Innocent Onyango. Twachakire. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Simba bamochirie abarai baria bagendete kwamereria obokoreri bwaye ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii koreng'ana na Simba nigo akorire emeremo eyio egochi komoa ribaga rigiya riogochorwa omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na bere ase entunda ende ya kabere buna omogavana bw'ecounty ya Kisii. Omosike Simba nigo ayakwanete aya ekero aumeranete nabagosoria b'ekilabu gia Shabana naboigo nabateneneri b'ekilabu ekio bosio bw'obo agachi bw'egetii kia Gusii Stadium buna omorai bw'ense abete gakoria eira. Study ni obonyira, kutengeneza cabros in town ni obonyira, kutengeneza kuuliza nao, nimeona daraja mbili at 1 billion imekuwa advertised this week ambayo imepita, ni obonyira. Buying tractors, road construction machines ni obonyira. To close down Nyambera today is a park ni obonyira. I want to tell them Obonyira is the letters walikuwa wanauzia watu. Obonyira is when they refused our airport to be constructed when they were in office. Somebody goes to an office and decides to eat food which is meant for the children school going, uh, program. Nataka niwaambie niliwasha 2022 raundi hii nitawanyorosha asubuhi na kuanika kwa kwa, kwa fence. Ma, and I want to assure them all of them muosho mmoja I'll do that. Nimekuwa kwa hii kitu for some time na I'll, I'll, I'll handle them. Kwa hivyo msijali mambo ya siasa, tuachie nyinyi. Nyinyi nataka niwaombe, enda mcheze, mimi niko tayari. Nimeambiwa kwamba mko na allowances zenu ambazo zimebaki baki, you know, salaries Omorigereria ayio noyo omogavana Simbarati. Togende bosio oyo okorigia ekerogo ki'obogavana korwa ase ekaunti ya Nyamira, Engineer James Ong'era Kimoni nigo abamochirie abarai bare ase ebirogo biokoraa ekaunti ya Nyamira ase agoteba batarakora amagenderero ayio arengetie gokonya abamenyi b'ekaunti eyio. Engineer Kimoni nigo ayakwanete aya rituko ria igoro ekero arenge gotarera chikanisa na ebiombe bi'abarundia boda boda ime y'ekaunti ya Nyamira naboigo nigo aruete ogosira gochia ase abanto baria batari kwenyara. Nache iga abanto baminto kobatebia ng'a ninteneine ekero ki'obogavana, nonye boiru mombwari, mondoche, momaete, mwandorire, nasomirie abana, nasoire chikanisa ime, nasoire ebinyoro, inki naende abanto baminto moganeti gaki? Ninsinye gotenenera Nyamira? Eye nekemoni kiaino egeke getari kwara. Ekeene nekorora bosio. Nyiegene, tema esuti eye, echenche Nyamira. Osunte o Nyamira ogochakera magwagwa oerera Nyamira, naende oturumboka gochia magwagwa bonyengwe maate. Gose moroche? Inche nabasabire ekura yaino, bwata chikura, ng'a ribaga nkore egasi ninwe, togambe ninwe, timbagambera. Baria bande, abande nabanyamwaka, baria bande, abande babeire ebirogo biabasinyire, baria bande bateneneire Nyamira yaito na ebinto binde biabasinyire. Noborimo. Kuna viongozi wengi wa Nyamira ambao wanataka kushikiria viongozi wengine ndio wapewe viti tena Nyamira. Abanto mbare batagete batarere chisuti chia abasacha bande baegwe ebirogo Nyamira na abanyamira. Omotagete iga aminto, abanto mbakwerigeria kura, abanto mbagoetera omorangu bosio. Inki otagete onye okwegenete nobwa nomaete egento ogokora otagete chikura, oetere eri obwate egoti ya kemoni omanye gosoa omorangu o Nyamira. Abanto baria bonsi pi baka baka ekerabu keria nakio toroche ge tetatagetie abanyia baike ang'e abanto bande. Nabo torari ntori gochia ande. Toe chikura, abanto baria barikire amarube baende ka. Egasi tabasinyeti? Naende nabanyamwaka togochia batema rinde? Naende monyengwe tokoirana maate? Moigoreti inse arogoro? Ete tofauti? Togambe twensi. Eh, abanto ba Nyamira beka obomo, tokwane eriogi erimo na mwanyagetinge. Igo moigwete nangoteba. Eria kabere, soka isiko, bwata Chiaino chie chikura, ekegori egeke, ekegori ekenene, cheki gose ekadi yao nere emari, mwechorere abaraiya buya barakonye nyamira. Lakini inche ne nenyegenete, Nyasae okorua oborai ngona komosaba ande, ninche nsabere, naende ninyanchete omorembe mono, naende ninyanchete obomo bwaito mono, engaki eye oyotagete amaonchoreri nyamira, Tiga ateme esuti enyia, etabwati buruburu, etabwati eriogi, ekinerete nyamira, eragerete nyamira, eruete mongorisi. Tiga torue korwa ase county ya Nyamira togende bosio omorai bw'ense Omosike William Ruto oikire ime y'omochie o Baku Azerbaijan na koumerana n'omorai bw'ense eyio ase erieta Ilham Aliyev. Doctor Ruto na Ilham nigo bakorire chinkwana echirengeti kobeka oboroso bw'okobwaterana egati y'ense ya Kenya Na Azerbaijan, bosio bwaye omorai bw'ense, nigo agochia goikerana ase egeikaro gi'ense igoro y'oboagachi bw'emechie y'ekerero. Doctor Ruto nigo araorokie buna ense ya Kenya egenderete goikerania oboagachi bwe chinyomba chi'amagori ense na chichiiro chi'ekerero ime y'ense ya Kenya. Mr. President, I want to say thank you very much for the hospitality extended to us. We are truly grateful that uh, you have hosted us here in Baku. Your Minister for Foreign Affairs, your Minister for Defense, consultations with us. And so, and, uh, Mr. President, to attend this uh, World Toirane nka omowaziri bwe chinguru chi'omorero na amaguta Opiyo Wandayi, omochiri omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua ase keria atebire nigo agenderete gotusereria nigo agenderete gotusereria abanto ekero amagori y'amagori y'amaguta amentire ime ye chinse chionsi kobwatekana ne chisegi chigenderete ase chinse chiria chire obogatagati bwa mocha ya Asia naende mono ase ense ya Iran eyio ebwate amaguta amange ase bono anyare koba gagoteba ogochererwa Kwa orocherere rwa Hormuz narwoireire gokina kw'amaguta ayio. Lakini ile jambo lilikera jana usiku, wacha niseme hivi nikiwa hapa Luanda, mimi siku hizi sipendi kusema mambo ya siasa, lakini huyu bwana wa Munyoro, mnamjua huyu mtu, huyu jamaa ambaye alifutwa kazi na wakina Maungu, si ndio? Wewe wewe bwana wa Munyoro ulishindwa kazi, kalazimika bunge kuze kazi, bunge la taifa, National Assembly and Senate sacked you for having failed in your duty. Sasa jana usiku, kwa sababu yeye ni mwoga, alikuwa anatoroka, sijui anaenda wapi, ati ng'ambo. Alafu anasema uongo, mimi ndio waziri wa hii wa hii wizara. I am the cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Kama kuna issue concerning this docket, he should face me. He should face me. He was a one-term MP. Yeye alinipata bungeni 2017. Akafanya kazi kwa bunge one term. Akaniacha huko. Na shida yoyote kuhusu mambo ya mafuta au stima, aniulize mimi. Awache awache kutataja jina ya Mheshimiwa Rais Ruto kila mara. Obsession with Ruto is sickening. You cannot as a man continue to cling on the name of a fellow man day in, day out. If you have an issue concerning the Ministry of Energy and Petroleum, ask me. Bwachumorigereria totigarete ase amagori y'amaguta omorai bw'ekiama gia Kotu omosike Ko Francis Atwoli nere nigo amochirie abarai bagendete gotumeka ogokina kw'amagori y'amaguta buna enyimbo ya kisiasa. Atwoli nigo ayakwanire aya nakoreng'ana nere boigo na komochia omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua. They should not incite Kenyans against one another. Wawache nyinyi mna akili ya kutosha, mtajichagulia ni nani mnataka kuchagua. Na mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, mimi sitawawacha, nitawaonyesha njia mzuri, sitawawacha. Unadanganya watu, unasema serikali inaongoza inaongeza mafuta, na dunia mzima vita Cuba. In the Gulf people are fighting. You can't keep on inciting Kenyans that oh, hii mambo ya mafuta, watu wameiba mafuta, serikali imeongeza mafuta, oh, hii maneno ni mbaya, hii wamefanya nini? Hata mimi nilisomea uchumi. You cannot be if you don't have any bias in economy. How the economy, your, econ your country's economy perform. Jioni asubuhi natumwa na mtu anaitwa Wamunyoro eh? Wamunyoro hata atembee uchi, hakuna mtu kutoka pande atampa kura. Hiyo naweza kuhakikishia. Kenya is bigger than all of us. If this ship sinks, hii meli tuko ndani ikianguka, kila mtu ataenda chini. Chanzi sana. Waluhya hawana manyumba Nairobi, Waluhya hawana biashara, na sisi ni wengi. Hao nyumba zao ndio zitachomeka. Hao wanatuambia watu weka kidonda hapa. They should not incite Kenyans. If there was something or somewhere government has done badly, go and advise the government. You have an access. You can write to the head of state. You can write to the head of public service. You can write to anybody and complain other than inciting. There is no mzungu who will come and rule this country until nyinyi wenyewe muwe kwa kiti. Hata wabari kushisala Tiga totigane na omoraiyo bw'ekia ekeombe gia kotu togende bosio. Omoseneta bwe county ya Kakamega Boni Halwale omosabire omorai bwense Dr William Ruto koinyora chiira ariete igoro yogokeia oborito abakenya bagoetera kera rituko ekero are korigia oborai bwense bwense ya Kenya omwaka bwe 2022. Koreng'ana na omoseneta Halwale omorai bwense nigo abwenete kobeka ekegancha kiogoanchania amagorio aerio anyare koba gagokea ekerio ekio kere ase wizara yekegancha giense erio okonyara koba gakorwa omoeso gochia ase abanainchi chingaki echi amagori y'amaguta amentire ime y'oboiko bw'ense. Mimi ndio nilileta Mheshimiwa President hapa Luhya Nation. Waluhya walikuwa na Raila, lakini nikasukuma sukuma. Ningependa Mheshimiwa President ujue kwamba upate ile support ulipata, support ilikuwa moja peke yake. Hawa umewaambia ukiunda serikali utaunda na mboga, itakuwa serikali ya hasla, itakuwa serikali ya bodaboda. Moja, hatuoni mama mboga kwa serikali, hatuoni boda kwa serikali, hata Khalwale bullfighter umemfukuza kwa serikali. Mr. President, let me tell you. Mr. President, this is the truth. Hii shida unaona ya maisha, wale wenye wanakuambia unaweza tatua wewe peke yako, huwezi. President Ruto utumie the institution of the constitution. Ukuja katika bunge hii maneno utuletee sisi amendment bill, tunataka katika ulipaji wa taxes VAT iondolewe kwa petroleum products, ndio bei ya mafuta iende chini. Number two, Mr. President, utupatie proposal, tunataka tupunguze pesa yenye serikali inakata watu kwa mafuta ambayo inaitwa road maintenance levy itoke 25 shillings tupunguze ifike around 14 shillings. Hii ya mafuta itaenda chini. Alafu mwisho kabisa, Mr. President, kuna kitu hapo ukiuliza Mheshimiwa Waziri Mbadi atakuambia pesa iko hapo kwa treasury, inaitwa Fuel Stabilization Levy, I mean Fuel Stabilization Fund, utumie hiyo bei ya mafuta irudi chini. Watu wanaumia saa hii kutoka Shinyalu kwenda Kakamega bodaboda ni 350 shillings. Mwenye munyala kunyala kweli. Mochumoriri goikera abwo toikire omoerio bw'amaiya chietire ikomi na isano maega ye chinsa isano ibere. Genda kobwatia emeroberi yaito ase egetaseni eke giaito gi'Ensoko TV chigoika chinsa ensa eyemo ya bono magoroba nomanyigwe ase obwagare buna agendete gokorekana nindoche abarai abange nigo bagendete gokwanera igoro y'amagori y'amaguta naye nobwate ebirengererio nabo okobirwa gocha ase aiga egetaseni giaito ande mono ase ensemo eria y'omotandao ase ogotorikera Facebook ecomment yago Tonyare koba tokoyesoma na korora ng'a ninki okoba gokwanana ase ensemo eria ya YouTube, naboigo ase enamba yaito ye studio eyio ogocha kwanyora omwancho omorigereria. Genderera kogokera rituko ria rero ri'omokubio. Inche ngorokwa Innocent Onyango.